Pamene dziko la Malawi lili pachisoni kulira imfa ya olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso nzika zina za dziko lino zokwana 9 omwe ndithu amwalira pa ngozi ya ndege pamene anali pa ulendo ochokera ku Lilongwe kupita ku Mzuzu. Imfa za anthu amenewa zatsimikizidwa lero ndi mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Dr Lazarus McCarthy Chakwera, amene ndithu anatsimikizira mtundu wa Malawi kuti ndege imene ndithu yapezeka komanso matupi anthu amenewa apezeka, koma onse atamwalira. Ndipo pakali pano dziko la Malawi lili pachisoni kulira, koma pali anthu ena amene akunena kuti zolirazi iwowo sakupanga nawo, akupepesa kubanja koma kuti athera pompo, iwowo sakulira nawo imfa ya Dr Saulos Klaus Chilima, chifukwa chakuti mukuona kwawo akuti aChilimawo ndi munthu mmodzi amene ndithu anasonkhezera moto umene Amalawi akulira mdziko muno chifukwa cha mavuto ena osiyanasiyana, makamaka mavuto azachuma. Ndi tiye pano tipanyasa Voice Box tiwamvere amene wandithu ndi a Erpokani Mtimbula Luhanga, amene akuti nkhale a President athu aChakwera atagwa pa ndege, iwowa sangalire nawo chifukwa chakuti ndi munthu mmodzi amene wabweretsa mavuto muno Malawi. Ndi kumapeto kwake tikupemphani na Malawi kuti mutiuze kuti kalankhulidwe kameneka pa nthawi ngati imene yachisoni nkwabwino, ndi kwa ulemu, kapena ndikosokoneza zinthu kuno kwathu Malawi? Mutiuza in the comment section below. Pano ndipanyasa Voice Box, mafuna tipereke mpata kuti Amalawi azitha kulankhula zakukhosi pamene ndithu ndale zathu, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo akukuona mmene kukuyendera. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji abale anga kulikonse kumene muli, kumpoto, pakati, kumwera, kummawa ndi kumaiko akunja? Ndikulandireni mmawa uno. M'bale wanu Mr Ero Pokani Mtimdalo wanga. Timafuna uthenga osimikizika ndi boma. Apopo zikuonesa kunena kuti cha Chilima ndi anthu 9 onse amwalira. Umboni ndi umenewu. Tingonena kuti Mulungu odziwa kutondoza ku family ya Chilima atondoze. Ndingo mmene nganenere kwini, chifukwa ndi boma limene ife tikulidandaula, so sitingakhale achokuti kwambiri kumanena kuti iyayi, tataya munthu wofunikira chanchani, ayi, chifukwa kwanu mmene dziko lilili pakali pano, Olo Chakwera atagwa pa ndege, ine singalire nawo, singalire nawo ndithu, chifukwa inu mavuto amene atibweretsera Chakwera ndi Chilimawa, yayi. Apopo Mulungu watiyankhako kumbali ina, kwasalako mbali ina. Mulungu ngati amamva atiyankhenso kwina uku mene ngakuwuzireni chonchi. Nde tingonena kuti ayi, pepani, anafedwa, koma kumbali ina Mulungu watiyankhako, watiyankhako kuvuto lina. Chifukwa Mulungu nthawi zina amayankha, kwasala atiyankhe kwa Chakwera uku, chifukwa akanayambira kutiyankha kwa Chakwera kumalizira kwa Chilima, apapa zikanakhala bwino. So tatiyeni tidikirire kwinako kuti zitithera bwanji. Koma Mulungu ngati amamva, ineyo ndimaonanso kuti ngati ngakhale nanenso nzamwalira, koma ndimaona kuti atatiyankhanso kwa Chakwera zikhoza kukhala bwino kwambiri.